Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulime kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ni Ricky, kan ti datdatlag, atukak. Idi una na apanawan, o Bing. Adda idi agina, kat nariga ti panagbiagda. Tilaeng panagkamal iti lamas, ti pangalalaan da iti taraon da, tapno agbiagda iti inaldaw. Iti may nga aldaw, kat. Nuawan ti maalak alamos dito yung karayan. Sigurado ang mabisinan kami kininanang. Malamad. Hagawid ako. Mabisinak paikit din. Ha? Agdato kak nga gunoon eh. Sa dino ti ayan na. Dayjay tito kak. Simagsak iti dakla ba to? Naipit matgayam. Ikatak ti bato anang ipit iti tukak. Aday ta. Tarukatan kan tukak. Lumagtukan nga umadayo. Gansaan kan nga subsubli ti daytoy a lugar. Tapno saan ka manen a maipit. Hindi. Nakadlawak sa tunggal aday bag agkukak. Kasla maawatan na dagiti bagbagak. Ala na. Lumagtukan nga umadayo. Tapno saan ka na madangran. Talaga sumungbat Kandi na kahit ti pumanaw. Kasaritak pa'y maminsan. Tukak. Saan arumbang agtalinad ka dito'y kabatuan apasit ti karayan. Tama nga numaipit ka manan. Agyamanak gayam tao. Sika ka di nagsao, tukak. He. Kokak, siyak nga agpaiso. Agyamanak iti panangikan mo iti bato anangipit kanyak. Kokak. Jesus, agsao ka ngagpaiso. Nakaskas daaw. Itala makakita iti agsao atukak. Di ka mas daaw, gayam tao. Sa anak agagangay atukak. May saak a prinsipe dagiti tukak. Awagan nak itinagan ko a prinsipe kakot. Prinsipe kakot? Sakmat ni Ricky. Gapo iti panang tulong mo kanyak. Gayam Ricky. Ibilang kan agayam ko. Man nakabalinak atukak. Kabalak ti makisarita iti tao akas kang ka. Anya? Amok ti gagaram dito'y karayan. Kokak, isu at tulungan kamet akas iti panang tulong mo kanyak. Kokak. Nay, nagadun alamos ti inyawid mo, Ricky. Wananang, addan taraon ta. Babaen day ta iti tulong ti gayim ko. Ha? Sino agayam mo ti dakdak amatam, Ricky? Ay, kwa. Awan, lipatin yung timbagak, nanang. Sige, agluto kayo kid din, tanay. Mabisina kaon. Tuladam ni Ricky ang nagagat ang mapanagkamal iti lamos ije karayan, bibot. Awanan ti maala alamos ije karayan, nanang. Anya nga awan, kat nagado alamos tinyawid na idirabe ay. Anya? Iso atuladam mo, tapno adda sidaan ta. Adun adaras anapanak nagkamal, nanang. Talagang awan ti maalak. Ha? Iso adiyo, apaalan da jari kay. Awan ti maala alamos ije karayan. Prinsipe kakot! Sa dino ti ayan mo. Agparang ka kumakanyak. Prinsipe kakot! Tinak ka di makita. Gayam Ricky. Adak lang dito'y sikigam. Agda kamit gayam dita. Prinsipe kakot. Apay, gayam Ricky.
Anya ti masapul mo, kanyak. Kas iti sigud tulungan na ka makaala iti adu alamas. Timbagla taraon mi kininanang ko. Saan aparikot dayta, gayam Ricky? Tulungan ka, gaputan na singpat ka kanyak. Agyamanak, gayem ko ato ka. Manungay ti bayad dagito'y alamas, maring. Imbaga kaya abayada, Maria. Kukwa mo dagita alamas. Anya, ipadawat mo kanyak daytoy alamas. Wan, Maria. Kakaiso na nga ado tinakamulan ni Ricky J. Karayan. Ay, talaga analaing ang kamal iti lamas ni Ricky Sana kas kanibibot nga anak ko. Kanayon na nga ibaga kanyak awan ti makamalan na lamas si J. Karayan. Ha? Sadot at talaga na J. nga anak ko. Palso, ti bagbaga na nga awan ti lamas si J. Karayan. Ricky, apay ka na yun yung adat ti maalam-alamas. Hindi to siya, pulos nga awan maalak. Kwa? Adan samot madingar aramidan, isung adu ti maalam-alamas dito Karayan. Uy, awan ti madingar aramidat, bibot. May ranran na lang adu ti maalak alamas. Tunggal umayak dito yung Karayan. Ikanak man mo nga ron. Sana parikot dayta, bibot. Ikang kay ti lamas. Sa anak mo tanaimot. Itid mo amin kanya ka maalam-alamas. Saan mo ta mabalin, Anyamot nga ti sidaan mi kininanang ko. No itad ko amin kan ka maalak alamas. Basta itid mo amin. Tanusan, dakos ka kanya. Ha? Ala, rugya mo ti agala iti lamas na bantayan ka. Ket itid mo amin kanyak, dagiti maalam. Malamay. Aging ka ita. Awan pa yung na alam-alamas. Lukluk kun naksari kay. Pasensya kan bibot. Talagang awan ti maala ita alamas. Lukluk kun na ka. Anay ko? Apay nga kinatusan na bibot. Kapot amang lukluko ka. Sayang lang ti oras ko nang bambantay ken ka. Bibot. Dita ka malangin. Talagaan na alas ti ugali day ta bibot. Day ta lamang gundaway ti amu ng aramidan. Kokak, gayam Ricky. Nakitak ti inaramid kang kajay padam a tao. Ayam ko ato ka. Hindi ka gayam dita. What? Nagtakas tayo jay a tao. Kinabil na ka, gayam Ricky. Prinsipi kakot. Amo kon tigandat tayo jay a tao. Isu ajak impaay amakaala ka ita itilamas. Ngamdi ka madanagan, itamat laang. Agparang dagiti adu alamas, kat agala kaging gat kayat mo. Manuti bayad daytoy lamas, Ricky. Itad ko kada kayo dayta, nanaaning, jak pabayadan. Ay saan ang mabalin abarok? Nagrigatam ti mapanagkamul iti lamas iti Karayan. Iso arumbang la abayadak tapno adama gunggunam. Nanaaning, Ala umunti bayad dagiti lamas. Tapno adama gunggunam baraw. Gumatangak tumanen ken ka. Tiawan ng bain ariki. Ada magam na ala na alam mo si Ije Karayan. Iso itatilakla ko na kadagiti karuba may. Paliiwak man tiawan ng bain. Noon niya ter aramidin na. Taapay ang makaalalat ta iti lamais. San aron ba nga isulang tag numar kadagiti lamais? Wibaut! Ada ka malagayam dito irwarti balay. Itay ka pa'y lasap sa pulan. Kayat ko at danugan da dya ariki. Ha? Lukluk ko nak ni Ricky. Iso danugag to man tiawan ng bain. Da dya ni Ricky. Nakatugaw iti dakil adampilag abato. ano ba siya? Sigurado anap naman ti alat na iti lamas. Mapantayo iti ayan na. Ket alaan tayo dagiti lamas. Hintayin na! Ricky! Da kayo matgayam, bibot. Napno iti lamas ti alat mo. Iso amod to'y dayta. Uy, ada pulutan ta. Ha? Sana mabalin, bibot. No kayat mo, ikan kayo langan iti si Danyo. Nagtangkan tulog mo! Anay ko! Anay!
Dinanog na kumatan, bebot. Saan laday ta ti maraman no di mo itad kanyak dagiti lamas. Bebot. Tuyata! Alaad mi amin dagitoy. Eh, No agkad-kad ka, dakas ka kada kami. Agpapas tayo ng agpulutan iti lamas kakadwa. wala. Uy, nagadaw. Nakatwala mas tipulutan tayo, bebot. Wala. Ure agpatpatnag tayo nga ginom. Saan ama ipos ti pulutan tayo. Ayos! Kaya no adan tumanan maalan ni Ricky Alamas. Agawin tayo. Tapulutanin tayo tumanan. Talaga nagdakas dagiti at tao. Gayam Ricky. Prinsipe kakot. Rumbang amadusada. Shakti makamo. Ha? Anya ti aramidam? Makitam to ti dusa nga ipaay ko kadakwada. Saan arumbang tinaramid da kang ka? May ito agdigos nito karayan kakadwa. Awal nga rod! Kalpasan ti pa nagdigos tayo. Agiinom tayo manahin. Kita nyo. Agturong dito ni Ricky. Awal nga pweso. Kapag iso, alain tayo manin ti maalan na alamas. Kat pulutanin tayo. Anay ko! Kilata nagsakit tinti irabagi ka. Anay! Anya ti mapaspasamak! Kasla! Pumasbasidak! Bumasbasidak mat! Prinsipe kakot. Nagado kan nagdadakkel alamas ti aglanglangoy dito'y karayan. Wan, kayam Ricky. Ngam saan pa'y arumbang alaam dagita alamas. Pa'y am idang aglangoy. Day tati dusak kadakwada. Ha? Apay? Prinsipe kakot? Anya ti kayat masawan? Apay arumbang amadusa dagita alamas. Agingga asaan dang agid daw iti pamakawan. Agtalin na da alamas. Anya? Nagbalinan alamas da bebot. Kastamatan dagiti kakadwada. Dagiti mananggon daway kandakas at tao. Rumbang amadusa da. Gapo iti inaramid da bebot. Dinusa ida tidatdatlag atukak. Ngam idi agangay, nagpakawan ken nagbabawi da. Asandan nga ulitin ti dakes nga inaramid da. Isu a pinakawan metla ida ti datdatlag atukak ket nagsubli da metlaeng iti sigod a kinatao da. Bueno obing ditan tinagibosan ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Bulyeser. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor?
Ken saan kayo nga agal-ala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.